Үтікеңен эфирге республикасының нарас студияға Татьяна Филиппова. Социальный сетимге үтүйөрө жактарга саба түшүүтө кеңниктер ганна. Маннал оғыран республика прокуратуратын сорудағанан Жакуускай корот прокуратурата бери-беркені ылдар. Кетен көрүүтүмүгүнен көрүүтө стите суох сылжар ыттары тутарга, хаярга тухланыр үле төхө терехиннеахтык ыытыларын бахарыхтыра. Этенне сөптөх мерин ылыхтыра. Республика тәғе онкологический диспансер кейін ұрайоннағы балығаларғытта нәлейінеға іскен ұрытың әрді бұлар сәреттер үләне салғы ұйтар. Қағыздасылын онколог бірастар ұрайоннарға ұстық сырылақ нәлектерге тиен. Джону сәргені көрелілер сүйбә ама береллер. Сәтіне 30 күніттен ақсыне әттігігер гері специалистер бұлың ұлығығар тіксі бөлігер үләлектірі. Бригадаға хирур онколог, онколог-гинеколог, УЗИ бұраға онна медицина сестерді балылар. Ақсыне төрдіс күнігер республикаға оғыл орыс лұспаты тәрелдебіде бейхен сыллағы үбілеуін білетеға. Санаттаққа ғырғықтары сытығырын әрәмтер хүрбе месте тұхынша 906-10 әтті сыллаққа хирургия салатығар арылы бұта. Ол кәнне төт сыл болан баран оғыс лұспаты тұспа сала бұғытнан үләлән сағыла бұта. Күн бүгін лор бұрасқа сылға ағыс үстшеке оғы көрдірір. Онтон үстшекетігер бұрастар суғал көрдірінен әпірәсиені оңырылыр. Қырышанлар үксілері күлғақтары тәхетекеген акиттан олық суйбут синуситтара берген көрдірінелдір. Олық жаға коммуналы қағайсыватын үлетін сайынарарға сүрін тухайылары шөпчілулар. Ол күрдік республикаға концепция ұлылан онны туқ үлі барғықтаға бігергенне. Бапроғы коммуналы қағайсыва коллегиядығыр жүлестілер. Күннәғі олық қосу олтала қайгаға туқ үлі барғығай. Сихили Екатерина Мосова кепсер. Қошолны бұруата қойудық субыян құрабуд бейін ұлын жеті бір күрдік сылас болым. Кірпейші оқ сылтарын күрдік болуду, түргенліктардан күйіскі маян саң қошолнай ұлақан қымталақ. Армон тілді бұ құрабуққа 5 сылағыта сүйбе 5 ғыл жетін отырам, бұл 2 бүк әлбетері қателінайын саңардан ұлақан автомат оқ тұру тұруартады. Ұлақан машинстақ Әбі әме хүббе төті ғылғы қалбан, дерті бәйінші ғылғы қалбаты ұт. Бұл құрқаты көртім нұғытын тарды ұппыт, нұғыттын пақа түспейді аваты ұт. Атты ұны үп қатшы ғаран қаян, бұл құрқаты нұғытын кәйінгілер бәті ұт. Ата тікілдері бөліктір бүтердің тәғығаларының тұм нұғылығы қаты ұт. Кейін ететер сетімге чағынай ғылар желерін қолбауын республикаға бір тұтақ үленен болар. Қолабыр олық жағы коммуналы қайыстыватын тілілтелері, біреңі үлелер қақтарын тағынан өсе часқа 300-700 гигакалорий қымталақтар. Олы бітір сағасылығыр төт түйінші және кейін ететер сетімге қолбау қосы. Икі түйінің әлігер әлбә қылға ететей керен сүрдіана баранны бұд. Нче курутын сыпсылас, оннаттон бұх программы судағаны үлілен, нехелек бүтін нүйті манеттие керер болды, түрді шүй болды еті. Бұны қасылағынан ұңын ұтын қатшер саңы тұтылары оңыруға, коммуналы қайыстыва националы фондаттан үгері үбі есілан үлінің етіға. Бұ әркейіне чөпчілур документға сұрылынна. Аңа әтеті системетін тардан жону чағына жерлері әтеті системетер қолбан, олық жағы коммунальны ағайыстыва әйгетігер әлбәқ инвестицияны келдерек тұғыттан еті консорцияны ұлынан рәбет. Сайды ғайысқаларын ұйыр документға өсі коммунальны өңі төлебірін төлігі анығы нематын тұғынан кейбді. Ол туалар түгенігер нәйлене кейінден төлігі тегін тұғанар болуқтақ. Нәйлене телефоннан да через болуын, ноутбук да через болуын, бұл коммунальный төлігіктерін удобный сервисінен төлігілерігер беге ұлған программа ұрағы дегіт. Бұл үлебіт бұл ағайық сылығығығығығығығы үліға келен, тегіғар кеттейен жон коммунальный төлігірін чәпшетерге, оны ағас открытай данайдар бар болуларын тұғығыр үлілі сылдығы. Коммуналы өңіғасыған нақ саңы сүйрені бұсылтан жекузкайға бару балан көрі өхтерем. 12-30 сылға дері сылағынан, уатынан, уынан, уанна атын қаайыстыванның өңінен қатшер тіліктелер тоғыған бірғанырам. Төлі хүй саңа тегер қолбан ұқтақтар. Отчатығыр негелейіне түргеннік ақсар, уанна өңі қатшыстыватын цен алыр болуға. Екатерина Мосова, Дмитрий Тымыров, Григорий Хлопков, Чекускай.
Саха Сергер учуталары өйір үз программы өлелер. Ол күрдік земске учутал, Артика учутала, Тесерин Артика уны қоту улыстар педагогтарын женен қачиы. Бұ өйебілері икетігінші сүрбе-сүрбе бір сылларға 300 сүрбалта учутал туханна. Бұ сылға земске учутал программаға 16 куаты көрілібітіктен Артика улыстарғар 11 месіне тұрбыттыра. Отын ты осколаларын педагогтарын женен қачиы тосқолынан бұйыл сүрбе 5 ұйатшы желенне. Хүрбе 1, хүрбе 3 сылларға земске учутал программанан биген үз куваты көрілуяға. Үбілейін кәмейе 106 миллион сыл көбай. Аспыт сылға Илдір Ханжағылынан Артика учуталы бірек бігерген міте, онын 92 әдер специалист бір кәміне өқтөлі бүрі тұппыта. Бұйыл бұ программаға 4-дөн учутал кербит. Таттылуғығыр Иннокентий Хатлаев атынан байығы ортос кулатығар бұлырын, бұйыл, қолбон, 10 әдер специалист үлелер. Бұтығынан келер материалға көрін. Сардана Андросова салайар аэробика жарыгар бастакы 2 класс оғылыры сөбілен сылжалар кенелер номну республика улус тахымна конкурстарға лауреат үрдік атын ылбыттар. Бая осколотыгары аспыт сылты өлелебін. Бәм 2-тігінші 15 сылаққа Чырпшитағы спорт институтын бітер бітем. Едебінен физкультура шыта ола бұд. Баяғаға кейіп бет. Бұлырын манна көхен кәлбеп бет. Внеурочный часпынан ити оғыларға аэробиканы жарықтыйбы. Оттан чурапчы шепаратыттан төріттек Сасқыланы Пахомова бұйыл юреғын бүтерет манна үлелей келбет. Иккіз кластырға класс салай ашытынан анаммыд. Сасқыланы ғасы үнөтчөй, уроктары берем, үтчөй уроктары. Сасқыланы бачылығына бейтлі. Мұқпақы өрттер, оны үшедік бияқы бұғарын, бірақ әді қайырға, оны бияқы қыратық ғырақан бұғанына қыратық қатар, оны үйді ашып қайдақ болар еден. Мен Жекускайдағы педагогическай колледжі бітір бітім. Оны бұлағыны білі практика, тәл бақ пайы болын ұжы берімеппен қайдақ ара. Сылайы білі практика бар ауыт, онын сеттерін әтін білің құттамаққы өрттебін. Бастан долғы ерттім, білеген бұлағыны соқ, оғыларым әме көмілі өлілер деу көдіп. Саңа темайын ариер бұтығар. Ұлықтық жағылықта үрдеген ұзыры барар, өйдір, оны тұбу дженен қатшығы, бұ кәкке күннәғі қалқалары да болуын, әйінде үрдеген күш көмей болуын, өттін бір қалғаны қаманда болған нелегінен, тәрілтелерінен бұхарырға үрдеген үрлі әбет. Бұ күрді қадыр үлеғеттер әйеға саяғаз жоннақ байығаны сөбілен иккіз дойдың ұстон үлелі қамсы ая тұта сылжалар. Парасковия Татаринова, Степана Тастыров, Сақа телебидініете татта. Амма ұлығығар білілі краевет, патриот, аға дойды ұлу сәретін күттілаға. Лаврентий Александров түрәбіті 100 сылғаранан кенеге тағысты. Кенегені Лаврентий Александров уолы, медицина наукатын доктора, Россия онына республике түйеліғ бұраға Вячеслав Александров білімнен бәчәтетті. Манна Лаврентий Лаврентьевич ұлығын кепсері қартысқалар, қалбыт білейті әхінлері кеділер. Түрәбі дойдутын туғынан әлбәғ историяны чинчиен сер оңығуытын, бұрдық үғытын туғынан бастықы кенегелері тағартыр бұта. Кенеге тақсытығар сұруя әтчі, амма ұлығын бачотта құлықтағы Дмитрий Наумов сүйбе ама болла. Мен Лаврентий Лаврентьевич ұлыған архивтақ, Вячеслав мен құру көрдір әтчі. Ол архивы білден түрір, үнді ұлыған тұғық, ұр Аймақтарға білер, қарар жаңғар баратығар. Өйденірін күддің, ақтарын бұланғын, сұруянғын, небол болымдан өтті. Оны әтегілінен альбом оғында, бінді ғана ақпар өшігей. Үлі болғын үлілі әті, ағын ғоныз, сәтті ғоныз, алты ғоныз сылда көтес бі қартысқаға. Кемін білер кейіғай. Жан кемегер культура тәрәхінлері чәбдік салғынға тәңі әқтір. Сұнтарға болбыт Нород театрын премиератығар. Бігігі бірділі әқпет Ольга Захарова сұрытты. Сұнтардағы Владимир Николаев атынан Нород театры алтон сөбілейдің сезонын Борук Сұрыққаден Ираида Попова драматынан арыр. Жаңтан сәдептен оны қайтырын олар бұт артыстар тапталақ көрәтшілерін күтті көрсігіні долгуя үйерек әтәлілер. Оғаңа кейінгі хабыссаңа амбастан бұл мәнді респекті әкіп тұр. Ол ең ұоты күйе бұл біле туаға тұға
кинер дилгаларын букатын нақтыгылары тар. Соғыта оларын сүтербет ұл аймалғана, керегей дилға, балыр, суд, олыққа бар бұхыны майгыны артыстар итағати лақты көддерділер. Зиретель қолыбыра бұ артыстар ауыларын көрінлер бағар бәлір джин олықтырыр оның кынықтыры оға ден әрені ғаны бұд. Аптар Ираида Попова драмаға бұбастықы қолонута. Сұнтарда тұрорулара олыс үчігедік сатанна ден сыналата. Юрий Дмитриевич білден тұрар наға чүй профессионал. Иннегінен наға чүгей тұрорулың орды. Артистарғы ұлаханық мақтаны емеді. Исістеріттен ейен тұран ойнатылар. Мен бейім дағыны сұрақ түгенірге ұтым нен ұлым. Көрі істел ұрорджон... Әме қайда қарын ғадыл күйділер. Оны біле туы қарыманның нүтілі тақы өткілік. Қайда қарыманның біле реагер үйді олардылар. Оның қатанан олар бұт көрәтшілер премьераны олыс кетіхән өрілінділер. Оның ағыр нәхелектерден күтті анан менен кейрен көрбіт бірнелі жан әме балылар. Күнінен спектакл наға қатам мұд. Онын әте музыкатада өпті бәр, Ақсыны ғасынтарға алыптақ маска республикатағы фестиваль кетігер. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Саха телевиденеті, Сунтар. Саха фильм кине кампаниятын директорінен Сардана Савинананна. Кене аңды дотағымнағы бестебәлілерге үгіз нағраданы ұлбыт иекем, мінүрдібер күн қаханда кербет кенелерге продюсер дауыта. Бүтехек 10 сылға Саха кенеті Россияға онына аңды дуға ұлыхан болғымтану тардар. Үрдік тағымға тақсаргар Сардана Савина ұлыхан үңілеуқ. Андойду тағы тұсту қол бұғығын бұғарытынан 2-тіңші сүрбе 1 сыл түмігінен Андойду бастың бәғістерін рейтингер 3 сақа кетді. Беларусия бұлағын көміскүйір бейін сәтті келіға тұстар Ариан Тютрені әттес местеға тұрордылар. Бұйылғы жылға Ариан Андойду чемпионатын бронза призерінан Иван Ярыгин, Александр Медведь, Нұроттар иккердларынағы турнирдар кейлақтарынан болбыта. Рейтинг 15 местетігер Польша қамандытыттан кіттар 6-11 келіға тұстар Европа бронза призері Эдуард Григорьев бәлетінне. Кенекеннеттен 16 сместеға Кыргызстантан ұрақын ұяғынға тұстар Токио Олимпиадатын кіттілағын Азия үрін көміс призерін Аял Лазаревы аттатылыр. Күхін сақа сіреттен сағланар бестебәл етінен Ақсыны маңнайгі күнігер Сарсын Россияға бастықы саңа жылдағы қарыя уата сандарыға. Юрюлек тірәхіңе тымны қағайына чысқан күттіға. Аспытсылғы күрдік бұйылда ғырынан себәстен Ленин болусатығыр культурны тірәхін болбат. Қарыя уатын қолбұр бәле түгені сақы көрдірер етінері кампания Якутия сүрбет өтханаларға оны социальны сетемінерге бұхай ферінен көрек қосып. Манан соның өтіміктеуін кірсе қадері.